Hola, ¿qué tal? Buenas. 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 Una gota. Son 32 pasajeros que están volando por primera vez en avión. Le damos un fuerte aplauso, por favor. Estamos muy entusiasmados en el Liceo Reborde para vivir por primera vez esta experiencia. Esperamos que lo disfruten. Nuestra prioridad es la seguridad a bordo, así que si te hacemos algunos pedidos es realmente para cuidarte y no para molestarte. Sí, te hacemos. Con el asiento que nos prende a vos o en el compartimiento superior para mirar la tripulación que está en la cabina. Para abrochar el cinturón de seguridad, introducir el pasador metálico en la hebilla y tira del extremo suelto para ajustarlo. Para desabrocharlo, levanta y tira de la parte superior de la hebilla. Usa el cinturón siempre que esté sentado. Este avión Boeing 737-800 salida de emergencia, 2 puertas en el sector delantero, 4 ventanillas sobre las alas y 2 puertas en el sector posterior. Localizan las salidas más cercanas, pueden estar dentro tuyo. Un sistema de luces en el piso a lo largo del pasillo te guiará a la salida. En caso de una despresurización, 4 máscaras de oxígeno como esta caerán de un compartimento encima de tu asiento. Si eso sucede, toma una de las máscaras, tira de la misma para activar el flujo de oxígeno, coloca la máscara sobre tu nariz y boca, ajusta el elástico alrededor de tu cabeza y respira normalmente. Si viajas con un bebé, un niño o alguien que requiere asistencia, primero ponete tu máscara y después ayúdalo. Si estás usando tapabocas, recordá sacártelo. Para más información sobre las medidas de seguridad de este avión, puedes consultar la cartilla que está ubicada en el asiento frente a vos. En ella verás que algunos artículos electrónicos no se pueden usar. Ahora te recordamos poner tu celular en modo avión o apagarlo durante todo el vuelo. En este vuelo está prohibido fumar incluso cigarrillos electrónicos. Por razones de seguridad, los baños están equipados con detectores de humo. Si bien este vuelo no va a sobrevolar grandes extensiones de agua, te informamos que debajo de tu asiento hay un chaleco salvavidas y que la base de tu asiento sirve como elemento de flotación. Cada chaleco salvavidas de esta aeronave está equipado con un detector electrónico contra humo. Ahora sí, estamos listos para partir. La tripulación hará un chequeo final antes del despegue. Muchas gracias por prestarnos atención y quedamos atentos a tus preguntas. Bueno. Tripulación, presentación.